Víkingar eru hvoru tveggja ríkjandi Íslands og bikarmeistarar og mættu því Valsmönnum sem höfnuðu í öðru sæti í bestu deildinni á síðustu leiktíð í meistarakeppninni. Leikurinn fór af stað með látum og víkingar komust yfir eftir mínútur leik eftir sjálfsmark Elvars Freys Helgasonar. Sú forysta leiði þó ekki lengi því reynsluboltinn Birkir Már Sævarsson jafnaði metin með þrumuflaug á 13. mínútu, 1-1 og þannig stóð enn í hálfleik. Víkingar ógnuðu mikið í upphafi seinni hálfleiks en Fredrik Skram stóð vaktina vel í marki Valsara. Halldór Smári Sigurðsson fékk sitt annað gula spjald eftir klukkustundar leik og þar með rautt og víkingar manni færri síðasta hálftímann. Valsmönnum tókst þó ekki að nýta sér liðsmuninn og sköpuðu sér lítið og það var enn jafnt eftir venjulega leiktíma. Því var farið í vítaspyrnukeppni, hún byrjaði illa fyrir heimamenn. Oliver Ekroth tryggði víkingi sigurinn og víkingar eru þá Íslands og bikarmeistrar og meistarar meistaranna sem verður að teljast gott veganestinn í leiktíðina framundan.